Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Yunda Yuyun. Jangan lupa untuk bantu like, komen, subscribe, dan pencet loncengnya ya. Terima kasih. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempatku sini hujan. Ini hari ini jam 5, tapi untuk kali ini aku nggak mau buat video masak. Aku mau buat ini jahe, mau tak buat acar jahe. Ini tuh apa ya, buat obat batuk itu cepet sembuh. Jahe ini bagus ya. Biasanya kalau aku tiba-tiba batuknya itu sampai menggigil banget, aku tinggal makan acar jahe ini aja udah cepat sembuh. Mungkin yang belum tahu gimana caranya buat acar jahe ini, mungkin nanti bisa simak video saya. Kita buat dulu ya. Tadi beli jahe segini itu $50. Kita potong jahenya dulu. Jahenya nggak usah dikupas. Nanti setelah kita potong, kita rendam sebentar, dikasih garam sedikit. Jahenya itu dipotong-potong kayak gini. Potong-potongnya sesuai selera aja sih, biar nanti makannya nggak susah. Karena vinegarnya cuma segini, jadi jahenya nanti kebanyakan, jadinya jahenya cuma separuh aja yang aku buat. Udah segini, cuci dulu. Setelah dipotong-potong, direndam air dulu sebentar ya, mungkin sekitar 10 menitan, sama dikasih garam 1 sendok makan.